ሰላም ሰላም ጋይስ እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም ነው ወይ? እግዚአብሔር ይመስገን ከኔ ጋር ሁሉ ሰላም ነው፣ መልካም ነው። ሰላማችሁ ይብዛ። እንዴት ናችሁ? እየበረታችሁ ነው አላችሁ? ስራ እንዴት ነው? ሁሉ አማን ነው ወይ? እንደ ፈጣሪ ይመስገን ሁሉ ሰላም ነው ከኔ ጋር። ሰላማችሁ በዘት ይበልልኝ። እኔ አለሁኝ እህታችሁ ዛሬ በዱባይ እና ሁሉ አማን ነው፣ ሁሉ ሰላም ነው። እየበረታችሁ ነው። ተው ላይክ አድርጉ። ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ላይክ አድርጉ። ተው ስወዳችሁ ላይክ አድርጋችሁ ነው። ደግሞ ቪዲዮውን እዩ። ምንድን ነው እሱ? ይኸው እንጂ እንዴ እናንተ ካላያችሁ ማሊያ የሆነው ቪዲዮዬን አየት እያደረጋችሁ ቡና እየጠጣሁ ነው። አይታይም። ወይኔ ይፈስብኛል። ተው ያው ቡና ብቻ ደህና ነው። ላይክ ቡና ነው። ስራ በሚያክል እንትን ነው የምጠጣው። አያችሁ እና እንደዛ ነገር ነው። ቺፕስ እንብላ። ሁሉንም አብሬያችሁ እኮ ነው አብሬያችሁ ነው የምጠጣው፣ አብሬያችሁ ነው የምበላው። ምንም የምደብቃችሁ ነገር የለም። እና እንደዛ ነገር ነው። ዙረት ነበር የዋናው ታውቃላችሁ። ዙረት ከተማዋን ስናካለን ዥዋዥዌ ስንጫወት ቆይተን ይኸው ገና ወደ ቤት ገባን። ከሚሽሩት ምን ሰዓት መሰላችሁ? አገር ምንድነው ያሰስናት እና እንደዛ ነገር ነው። ናፍቃችሁኛል። የትምህርት ቤት ጓደኞቼ ነው። የእናንተ ናፍቆት ውሃ ያስጠጣኛል፣ ቡና ያስጠጣኛል፣ ያስበላኛል። ምን ታረጉታላችሁ? በዚህ ልቻለው እንጂ ሌላ ማልቻል። በዚህ ቻል ላድርገው ከለስ ምናምን እያደረኩ ልቻለው እና እንደዛ ነገር ነው። በሬን እንኳን አልዘጋውም። ሰዎች የሚመጡብኝስ ቪዲዮ ላይ ቁጭ ያልኩ ነው። ወገን ሳታንኳኩ እንዳትመጡ ተናግሬያለሁ ነው። እና እንደዛ ነገር ነው። እየተንጫጩ ነው ሰዎች። ፓስፖርት የሌላችሁ 2 ፓስፖርት ነው ያለኝ። አንዱ ልስጣችሁ። የሚሰጥ ቢሆን ሰጣችሁ ነበር፣ ግን አይሰጥም። እንደዛ ነገር። ይሄንንም የሌላችሁ 8 ወር አለው ልስጣችሁ። እሺው ልሄድ ነው። እንደዛ ነገር ነው። እንኳን ያለቀ ነው። ቆየ ካለቀ 2 አመት ሊሆነው ነው። ያለቀ ሊሆነው ነው ሆኖ ይመስለኛል እንጂ ሆኖ ይመስለኛል። እና ከእንግዲህ አሽጌ ለካ ሳጥን የለም ከበኔት ውስጥ ከተዋል። ምን ይታወቃል?
ለመዝናናት መምጣት አይቀርም ወደ ዱባይ። እነዚህን ያናደዱኝ ሰዎች አናደዳቸዋለሁ። በእርግጥ ምንም አላደረጉኝም። ለስራ መጣ፣ አስተናገዱኝ፣ ሰራሁላቸው። እግዚአብሔር ይመስገን እስከ መጨረሻው ባላይ ሊሸኙኝ ነው። ስለዚህ ምንም ያጠፉብኝ ነገር የለም። ግን ቢሆንም አሎ፣ እንዴት ናቸው? ሰላም ናቸው ወይ? ዱባይ ለመዝናናት መጥቼ ነው ብዬ ሾክት ላደርጋቸው ፈልጌ ነው። እሺ፣ ስለዚህ ሁሌ መጉላላት ብቻ ምንድን ነው? አንዳንድ ጊዜ መዝናናት ያስፈልጋል እና እንደዛ ነገር ነው። ፓስፖርት ቡና እየቀዘቀዘ nagaan isinifaa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii ani jira galata waaqayyoo na biraas nagaatu jira. Yaa paaspoortiin hin barbaachisu garuu ani waan na bira jiru maaf hin fide dhufe malee paaspoortiin hin barbaachisu. Baay'een keessan yaa paaspoortiin isiniif hin kennamu. Paaspoortii keessatti አይዲን ኩኑ ከንን ከነምኔ ፍንጅራ ይችላል አይዲን ኩኑ ገሩ የሁንዱ ማካንስን ቀበታኒዳ አከሰይረ ዱባይ ተተሞ ፓስፖርት ኬሰን ተለ እስነመቶ ቀበታ ይችላል አኒ ፓስፖርት ኮ ጀልቀባ ካሴ አማራለት ኦጋ ሰገሌ ፍንዴማ ኦጋ ሰገዳን ማርከት ኡፍማ ይንቀበል ይችላል ማቲን ራፉን እና ከካናዳ ያው yeroo tokko maatiin amanamummaa yoo nurraa dhaban nurraa fuudhu kan dhufne ofii keenya jaalanneetii hojjechuudhaafi rakkoon garaagaraa yoo nu mudatiin nullee baduun garummaa kan qabnu hubannee teenya hin hojjannaa jechuudha. Kanaaf akka kanatti ture paaspoortiin koo anuma harka waan jiruuf boorsaa koo keessa jira. Asmanan fidadhee dhufe jechuudha. Akka kanadha malee saamaaf na barbaachisee miti Dubaay giseen dhufu yoo kana qabadhe rakkoo biraan qabu jechuudha gara na hoggaan. Akka kanadha yaa uummata jirtuun jabaatu jireenya akkam hojii maal fakkaataa? Arras magaalaa Dubaay jira. Magaalaa Dubaay keessa yeroo dhumaatiif Dubaay daawwachaa jira. Yeroo dhumaatiif magaalaa Dubaay quuftaniirtu magaalaa Dubaay sirriitti ilaaltaniirtu miti isin daawwachiisee jira. Kanaafuu yoo wanta bareedu tokko ilaalan nama nuffisiisu miti. Sanaafidha. nama nuffisiisu baay'ee bareeda waan ta'eef gaariidha waan ta'eef እና sirriitti daawwadhaa ilaala. Bareedaadha. Viidiyoo koommoo ilaala. Laayikii godhaa. Bara hin darbina. Hiriyoota keessaniif nama lamaaf nama sadiif sheer godhaa. Maaliif wanti barumsa namaa kennu asirratti darbaan jiru dhugaadha. Haa ta'u malee warra gargaarsaaf jechaadhaaf malee wanti tokkoffaa jajjabina argachuudhaaf yaa wal jajjabeessuudhaaf
barumsas waan gaariis gorsas wantoota garaagaraatis kennuudhaaf namni yoo jiraate bareedaadha. Kanaafuu yoo namni daddabalamee waan hundumaa gochuudhaaf qophiidha jechuudha. Kanaafuu subscribe naafaa godhanii naa jajjabeessanii auto subscribe isaa 51 ga'ee komentii barreessuun illee hin gallakkifama jechuudha. Kanaafuu na gargaara komentii irratti yaada keessan illee ilaaluudhaaf yaada keessan illee hubachuudhaaf ni barbaachisa jechuudha. Akka kanaadha isiniin jedha obboloota koo. Kanaaf jajjabaadhaa jajjabeessaa naanillee turtii gaarii isinii dhafa ta'uu jiraatti naaf bulaa. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa. Halkan kun halkan gaarii galgala waraabaa jira. Yeroon gallakkisu garuu hin beeku. Har'aan maree isa kaleessa waraabee isiniif gallakkisee jira waan ta'eef isa kana immoo boru guyyaan isiniif gallakkisaa. Bye bye.